Nah guys, sekarang kita lagi di rumah. Kemana naik kereta? Bener nih. Ini sama aku yang suka tidur nih setiap hari. Nah guys, sekarang kita lagi mau ngonten guys. Nah kalian komen lagi Bang Katak gitu yang komen, Bang coba main lari-larian ini udah jatuh gini, jatuh gini gimana bang awas kamu hari ini. Nah guys, nanti kalau ada hantu kita rekam. Sekarang kita lagi ya kemarin ada yang nikah, aku yang datang, namanya Tia. Guys, guys, bentar dulu guys. Aku mau nanya kalian, sebenarnya kamu siapa sih namanya? Ada yang komen sebenarnya nama saya Bang Kak. My God. Nanti kalau ada hantu kita serang dia, tapi aku tembus jin sampai pagi. Manas. Dino, woi turun sekarang Dino, nanti aku tampak. Geng, nanti kalau aku makan nanti aku nganten mukbang. Dan usah, karena kita mau ngonten pianika. Bentar dulu. Jadi bentar. Mentalnya yang ini susah banget ya. Siap. Tapi yang nikahnya mana? Kita mulai. Yang pertama, ular. Kedua, Piala Dunia.
Yang kedua telolet. Kedua klakson. Kedua telolet. Nah, sekarang yang keempat apa ya? Telolet next. Nah, sekarang kita bukan mantan lagi pianika, tapi agak bingung. Oke guys, suruh mantan apa lagi ya guys, komen di bawah. Dadah. Mana?